Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yog Khais Zoo Siab rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv kuj npaj npaj tau ntu txuas mus ntxiv lawm. Kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub me sij hawm thiab laug lub me caij nyoog nyob rau saum huab saum cua no na. Yog li ntawd leej twg los mloog los koom es ho tsis tau nias caum kuv los kuj ho pab nias caum kuv thiab, es koj thiaj li yuav yog tus uas tau mloog ua ntej. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws mus mloog ntu txuas mus ntxiv ntawm no seb ho yuav pib thiab yuav xaus mus zoo li cas nawb. Ces tom qab uas ib niam txiv laus ntawd nce mus rau puag pem luag teb lawm lauj, ces tus nkauj nab ntawm no thiaj li txawm los mus xauj xauj nkawd ob leeg, nws mas zoo zoo siab tas zog thiab luag ntxhi xwb. Ces thaum nkawd rov qab mus rau puag pem lawm ces nws thiaj li rov qab ya ntshis los mus nyob rau hauv lub qe lawm. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ib niam txiv laus ntawm no txawm luaj luaj teb ib hnub nkaus, ces twb poob rau yav hnub qaij ntawd lawm ntag. Tus yawg thaub laus ntawm no txawm mus ntov ntov mus txiav txiav ib tsob me nyuam ntsuag ntoo no, ua cas tos nco xwb ua rau tus yawg laus ntawd rov txuas cia li lov ntho ua ob yav lawm lauj. Ces tus yawg laus ntawm no thiaj li txawm hu hais rau nws tus poj niam hais tias, Ub, pog thaub e, ua cas kuv rov txuas cia li lov lawm os? Ces thaum no tus niam pog thaub laus mam li tig loo los saib, Ub, ua cas rov txuas lov lawm tiag lauj? Ces tus yawg laus no thiaj li txawm hais rau tus pog thaub laus hais tias, Ub, pog thaub e, cas kuv yuav mus khuv xim tag npaum li no li lauj? Rab txuas ntawm no es twb yog dab laug nkawd rab na, nkawd muab rau kuv coj los saib dab muag xwb, ua cas kuv tseem muab ua lov lawm thiab lauj? Cas yuav khuv xim tag npaum li no? Ces tus niam pog laus thiaj li txawm hais rau tus yawg laus no hais tias, Ub, kav tsawg los mas rab niag txuas xwb, lov lawm ces kav liam nws os. Ces niag pog laus txawm hais li no rau niag thaub laus xwb thiab lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no rab txuas lov li no lawm thiab ces nws ntov tsis tau tus me nyuam ntsuag ntoo ntawd lawm, thiab tsis tau luaj teb nrog niam pog laus lawm ces tus yawg thaub laus ntawm no thiaj li los rau ntawm plawv teb no es los yos cov me nyuam taws me me es yuav khaws ib ntsis yuav coj mus rauv ua hmo no. Ces niam pog laus txawm luaj luaj teb pem lauj, tus yawg thaub no txawm los khaws khaws tau ib tsuag taws rau ntawm tes lauj. Ces lub sij hawm no los ub zoo li twb yuav tsaus ntuj lawm thiab tiag, lub hnub mas twb yuav poob lawm. Me kab me noog mas quaj ntsuag qees nrhiav chaw pw lawm xwb, kab tsaus ntuj mas quaj zom pes zaws lawm lauj. Ces thaum no tus niam pog laus thiaj li txawm hu hu tus yawg thaub laus hais tias, Ub, tsaus ntuj lawm, mus nram tsev teb yuav mus npaj hmo noj no. Ces ob tug thiaj li txawm los rau nram tsev teb no lawm lauj. Ces thaum uas los txog rau nram tsev teb no, tus niam pog laus ntawm no thiaj li los rauv taws tsuag tsuag, npaj tsuag tsuag hmo noj ntag. Ces thaum no nkawd txawm noj hmo tag lawm lauj, twb yuav pw lawm tiag. Ces tus yawg laus no thiaj li txawm hais rau tus niam pog thaub laus hais tias, Ub, pog thaub e, ua cas kuv yuav mus khuv xim kuv rab txuas ntawd tag npaum li no li tiag? Twb maj mam los ua cas tseem lov lawm thiab lauj, rab txuas no twb yog dab laug muab rau kuv coj los saib ua dab muag no na. Ces niam pog laus thiaj li txawm hais rau yawm thaub laus hais tias, Ub, kav chawj los mas, rab niag txuas ko twb lov lawm ces kav chawj os, es nws lov lawm ces tso tseg ntawm ko, ua tsis tau li cas lawm. Ces ob tug txawm sib tham li no, ces tus niam pog laus thiaj li txawm hais rau tus yawm thaub laus no hais tias, Ub, yawm thaub, ua cas ua teb sab sab li no mas nqhis nqhis ib tug qaib vom tas zog li lauj? Cas kuv yuav mus nqhis tag npaum li no li tiag? Ces yawm thaub laus thiaj li txawm teb hais tias, Ub, yog pog thaub, pog thaub, koj mas xyob li lauj, tsis muaj laij li sub na. Ces niam pog thaub laus thiaj li txawm hais rau tus yawm thaub laus no hais tias, Ub, yawm thaub, ua li no wb luaj teb tsuag tsuag tag mus rau tom tsev muab ib tug qaib tod coj los tua noj na. Ces txawm hais tso dag li no rau yawg thaub laus thiab, yawg thaub laus thiaj li txawm tias, Ub, wb twb tsis muaj qaib li es koj tseem yuav muab qaib tua noj thiab ces wb ham tsis tas li lawm los as, twb tseg ua noob xwb ne. Ces ob tug thiaj li txawm sib sib tso dag li no ces nkawd txawm pw lawm lauj. Ces thaum ntawd tus nkauj nab uas nyob rau lub qe hnov nkawd sib sib tham li no, sib sib tso dag li no lauj. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus yawm thaub laus no thiab tus pog laus txawm pw lawm lauj. Ces twb tag kis sawv ntxov lauj, yuav pom kev lawm. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm tsa kiag tus yawm thaub laus no los hais tias, Ub, yuav pom kev lawm ces npaj lauj, yuav mus luaj teb ib ntsis zog mam li los ua tshais noj lauj. Ces txawm tsa tsa tus yawm thaub laus no sawv los mus ntag. Ces niam pog laus thiaj li txawm tsawv nkaus nws rab txuas, ho yawm thaub laus no rab txuas ces ub, twb lov ob ya lawm ces ua tsis tau li cas lawm lauj, thiaj li tsawv nkaus rab hlau es yuav coj mus nthua pem ntug teb pem xwb no. Ces thaum no lauj, twb pom kev zim zuag zoo li yuav kaj lawm, ces ob tug txawm tuaj mus rau pem teb lawm lauj. Thaum uas nkawd kaw kiag qhov rooj nrov qev no rau ces nkawd txawm tuaj mus rau puag pem luag teb lawm lauj. Thaum no tus nkauj nab nyob rau lub qe no mloog mloog ub ua cas suab ntsiag lawm ne. Ces tus nkauj nab ntawm no thiaj li tawm plaws hauv lub qe los mus, nws thiaj li los npaj tshais rau ib niam txiv laus ntawd noj no. Thaum no tus hluas nkauj nab no thiaj li txawm rauv taws tsuag tsuag cig lam lug lawm ntag, thiaj li muab kiag lub lauj kaub los lauj. Ces txawm muab cov txhuv coj los tsau tsuag tsuag zawv tsuag tsuag rau hauv lub lauj kaub hauv ces muab txawb kiag rau hauv lub cub taw lawm ntag. Ces thaum no lauj, tus nkauj nab ntawm no tshuab tshuab taws ib ntsis ub, cov mov yuav siav lawm thiab lauj, tus hluas nkauj nab no thiaj li txawm thob tsuag tsuag ncaig rau ntawm ib sab ntug cub ntag, tsaws kiag lub lauj kaub mov ntawd coj los ncu kiag rau ntawm ib sab ntug cub ntawm cov ncaig uas thob thob ntawd ntag. Ces tus nkauj nab no thiaj li txawm muab kiag ib lub lauj kaub tshiab ncuav dej kiag ib ntas rau hauv, tso kiag rau hauv lub cub tawg cig lam lug hauv. Ces tus nkauj nab no thiaj li txawm sawv kiag, tus hluas nkauj nab no thiaj li txawm muab kiag nws sab tes coj los tso kiag rau ntawd, tshuab kiag ib pas rau nws sab tes ces ub, ib tug qaib nyob kiag rau ntawm nws sab tes lauj. Ces tus nkauj nab ntawm no thiaj li txawm muab tus qaib no tso kiag rau hauv lauj kaub ces muab lub hau khwb nkaus rau lauj. Ces thaum no ib niam txiv tseem rau siab ntso luaj teb pem xwb lauj, yeej tsis nco qab hais tias yuav ntsia tuaj rau nram tsev teb no li. Nram no mas lub sij hawm no mas yeej ncho pa lug li na lub tsev teb no na. Ob tug ces yeej rau siab ntso nthua teb thiab luaj ntug teb xwb, vim tias qhov ntawd los nws ho nyob rau ib qho nyuag ploj rau tod lawm thiab ces nkawd yeej tsis nco qab ntsia tuaj rau nram tsev no thiab. Ces tus hluas nkauj nab ntawm no thiaj li txawm tshuab tsuag tsuag taws cig lam lug lug ib ntsis zoj ntawd ub npau npau zoo li siav lawm ntag. Tus nkauj nab ntawm no thiaj li txawm npo tsuag tsuag tus qaib vom ntawd coj los tso rau hauv ib lub tais, ncuav kiag cov kua ntawd rau hauv lub tais thiab lauj. Ces txawm daus tsuag tsuag mov coj los cia rau ntawd, ke ua ke xauj, ke daus mov ke mus xauj, ke tshuab taws ke mus xauj ib tsam ob tug niam txiv laus ntawd ho los lawm, ke daus mov ke mus xauj li ntag. Ces thaum no lauj, ob niam txiv laus no los ua teb ntev tsawv lawm thiab hnov tshaib tshaib plab kawg nkaus li lawm lauj. Ces tus niam pog laus thiaj li txawm hais rau tus yawm thaub laus tias, Ub, thaub, zoo li tshaib tshaib plab kawg li lawm tiag. Ces wb mus nram tsev teb, wb mus npaj tshais noj lauj, tshaib tshaib plab kawg li lawm thiab. Ces thaum no lauj, ob tug twb yuav npaj los lauj, ces tus nkauj nab ntawm no tseem tab tom daus zaub daus mov ntsuag qees ntag. Ib sij los xauj nkawd tsis tau los tshwm thiab. Ces thaum no ub nkawd sib tham lus plig ploog plig ploog pem los lawm ntag. Ces tus nkauj nab no txawm mus xauj kiag ub nkawd los pem lawm tiag. Ces tus nkauj nab no rau tsuag tsuag tau mov cia rau ntawd, tsawv nkaus rab txuas uas lov ob ya ntawd coj los tso kiag rau ntawm tes ces tib tshuab pa rau rab txuas ntawd rov qab zoo nkauj li qub lawm lauj. Ces tus nkauj nab no thiaj li txawm muab rab txuas ntawd tso kiag rau ntawm qhov chaw qub ntawd ces ya ntshis rov qab mus nyob rau hauv lub qe nab lawm lauj. Ces thaum no ib niam txiv ntawd mam li maj mam los pem los tuj twg los yeej tsis nco qab faj txog ib yam dab tsi kiag li. Ces thaum no lauj, nkawd los txog ntua ntawm tsev teb lawm lauj. Ces tus yawg laus ntawd ces txawm muab lub tog coj los zaum rau sab nraud. Ces tus niam pog laus ntawm no ces txawm qhib loo qhov rooj yuav los mus rau taws ua tshais noj no. Ua cas qhib kiag qhov rooj na ub, muaj ib tsum phaj mov nyob rau ntawd lauj, ncho pa lug. Ntsia zoo zoo ub, ua cas muaj ib tug qaib vom nyob rau ntawd, muaj kua tib si. Ces thaum no tus niam pog laus no thiaj li txawm hu hu tus yawg laus hais tias, Ub, yawg thaub, los ntawm no, los ntawm no yawg thaub, koj sim los saib ntawm no seb. Tus niam pog laus no mas hu ob peb lwm tus yawg laus no lawm, tus yawg laus no thiaj li txawm maj mam nkag los mus txog ntawm qhov rooj ntsia kiag rau hauv, ub, muaj ib tsum mov nyob rau hauv tiag lauj. Ua cas muaj qaib vom tib si ncho pa lug rau hauv. Ces thaum no los ub, ob tug sib sib ntsia ces ob tug txawm ceeb los hais tias, Ub, ua li cas txawv tag npaum li no ne? Tau ob peb tag kis no es cia li lam muaj tej yam tshwm sim txawv txawv li no rau wb os. Ces tus yawm thaub thiaj li txawm hais rau tus pog thaub hais tias, Ub, ua cas txawv tag npaum li no? Tau ob tag kis no wb mus ua teb lawm es cia li lam muaj leej twg los npaj tshais rau wb noj no, yog neeg los yog dab li lauj? Ub, ua cas txawv tag npaum li no? Ces tus niam pog laus los yeej ntsia ces ub, txawv txawv tas zog li lauj. Ib niam txiv laus ntawm no mas ib siab mas kuj ntshai kawg li thiab hais tias, Ub, yog leej twg, tsam yog neeg los yog dab li lauj? Ib siab xav los ub, ua teb ib tag kis no tshaib tshaib plab kawg nkaus li lawm, yuav los npaj los ntshe yuav ntev ntev thiab. Ces ob tug thiaj li txawm txiav txim siab maj nrawm nroos los noj tsuag tsuag xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab nyob rau hauv yus lub tsev teb lawm no. Ces ob tug thiaj li txawm los muab noj tsuag tsuag tsau plab npo lawm lauj. Ces tus niam pog laus ntawd tab tom ntsaig mov cia no. Ces tus yawm thaub laus thiaj li txawm hais tias, Ub, kuv rab me txuas es cas kuv yuav mus khub xim tag npaum li no lauj? Ces tus yawm thaub laus thiaj li txawm xav tias, Ub, muab rab txuas ntawd kaw cia, ib tsam tag kis nees kis wb luaj teb tas lawm es wb yuav mus tsev, tsam tsis nco qab khaws ces muab pov tseg rau tom teb no lawm. Ces tus yawm thaub laus no thiaj li txawm cev loo tes tsawv nkaus rab ko txuas ntawd ntag, yuav muab khaws cia no. Ua cas thau kiag los ub, rab txuas ntawd ho ntev ntev ho zoo nkauj li qub lawm. Ces thaum no ub, tus yawg thaub no ntsia mas ub, ua cas ho zoo nkauj li qub lawm ne? Ces tus yawg thaub laus no thiaj li txawm plhws tsuag tsuag qhov muag ib lwm ntxiv saib zoo zoo ub, yog tiag, ua cas cia li zoo nkauj li qub lawm, ho tsis lov lawm. Ces tus yawm thaub laus no thiaj li txawm hais rau tus niam pog laus hais tias, Ub, pog thaub, ua cas rab txuas no es nag hmo kuv twb muab ntov ntoo pes lov lawm sas, ua cas hnub no es cia li rov qab zoo nkauj li qub lawm tsis pom qhov lov lawm? Ces tus niam pog thaub laus thiaj li txawm tig loo los saib, Ub, yog tiag tiag sas. Ces tus niam pog laus no thiaj li txawm nug tias, Ub, yawg thaub, cas koj rab txuas ko nag hmo twb lov ua ob yav lawm, ua cas hnub no ho rov qab zoo li koj, ho rov qab zoo li qub lawm? Ob tug mas txawm sib sib tham li no thiab txawm xav tias, Ub, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no lauj? Ob peb tag kis no muaj tej xwm txheej txawv txawv li no tshwm sim rau wb li na. Ces ob tug txawm sib sib tham li no lauj. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ob tug thiaj li rov qab mus luaj ntug teb lawm lauj. Hnub ntawd ces ob tug twb luaj dhau nrab lawm, twb yuav tag lawm tiag tiag li. Nkawd daim teb no nkawd twb luaj luaj ntug teb, txiav tej me ntsuag ntoo tej yuav tag lawm tiag, yuav tau mus tsev lawm ntag. Hnub no ces nkawd thiaj li txawm luaj luaj ib hnub lawm, lub hnub twb qaij nroos lawm lauj. Thaum no nkawd twb yuav rov qab los tsev lawm. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm xav xav tau ces thiaj li txawm nrog tus yawg thaub no tham hais tias, Ub, yawg thaub, ob peb tag kis no cas muaj tej xwm txheej txawv txawv li no tshwm sim rau wb tiag? Ces tus yawm thaub no kuj txawm teb hais tias, Ub, yog kawg tiag pog thaub laus, xyov tsis paub li yog xyov yog vim dab tsi li, xyov yog neeg los yog dab li tiag, ua cas yuav muaj tej xwm txheej txawv txawv li no tshwm sim rau wb li tiag. Ces tus niam pog thaub laus thiaj li txawm xav xav tau los niam pog thaub laus thiaj li hais rau yawm thaub laus hais tias, Ub, ua li no yawg thaub, cia tag kis sawv ntxov es wb sim nyob nram tsev teb nrad xauj soj ho yog dab tsi, yog leej twg es cas ho los ua tshais rau wb noj no. Ces tus yawm thaub ntawd txawm xav xav, Ub, ua li los mas, ua li koj hais los mas, ces wb nyob nram qab tsev nrad xauj seb ho yog dab tsi. Ces ob tug txawm npaj tau lub tswv yim li ntawd cia lawm lauj. Ces twb tsaus ntuj lawm ntag, nkawd thiaj li los rau nram tsev teb no los npaj hmo noj no. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, nkawd txawm npaj tsuag tsuag tau hmo noj tsuag tsuag tag ces yuav pw lawm ntag. Thaum yuav pw no ces ob tug thiaj li txawm txhob txwm sib tham ntsuag qees hais tias yuav xav tau dab tsi yuav noj dab tsi no. Ces ob tug thiaj li txawm txhob txwm sib tham li ntawd seb tag kis sawv ntxov puas muaj dab tsi tshwm sim no. Ces ob tug sib sib tham li ntawd ces ib ntsis ob tug tsaug zog lawm lauj. Thaum ntawd tus nkaum nab mas yeej mloog mloog seb nkawd xav tau dab tsi nkawd xav noj dab tsi no ces tag kis sawv ntxov yuav mus ua rau nkawd noj no. Ces tag kis sawv ntxov ntawd lauj, ib niam txiv laus no tsim dheev los lauj, ub, yuav pom kev lawm tiag. Ces tus niam pog laus thiaj li txawm tsa ceev ceev tus yawg laus hais tias, ub, mus lauj, yuav pom kev lawm, yuav maj rov qab mus luaj tej me ntug teb lauj. Ces thaum no ob tug yeej rau tau lub tswv yim nag hmo zoo zoo cia lawm ces ob tug yuav txhob txwm tawm plaws ntawm lub qhov rooj rau nraud xwb ces rov qab los mus nyob rau nram qab tsev xauj no lauj. Ces thaum no tus niam pog laus thiaj li txawm hu kiag tus yawm thaub laus ces ob tug nqa loo txuas tawm plaws ntawm qhov rooj ces kaw nrov qev npag rau lawm lauj. Ces ob tug thiaj li ua txuj mus mus rau pem txog ntua pem toj xwb ces ob tug txawm maj mam nyav maj mam nyav maj mam nkag los mus nyob rau nram qab tsev no lawm lauj. Nram qab tsev no no mas nkawd lub tsev teb no ces ho ua lub niag lawj, vim hais tias ntxhab ntxhab tsawv thiab ces ua lub niag lawj ntawd thiaj tau lub chaw pw no. Ces thaum no lauj, tus nkauj nab ntawm no txawm mloog mloog ub, ua li cas ntsiag twb to lawm ntag, tej zaum ntshe ib niam txiv laus no nkawd mus ua teb lawm. Ces tus nkauj nab ntawm no thiaj li txawm tawm plaws los mus lauj. Ces ob tug niam txiv laus no nyob nram qab tsev nrad xauj xauj ces pom ib qho dawb dawb dab tsi xyov yog dab tsi li lauj, pom cig dawb dawb xwb xyov yog dab tsi li lauj, cig kiag ntawm lub qe ntawd ces txawm pom kiag ib tug ntxhais yaj ntshis tawm plaws ntawm nkawd qhov chaw zom ntawd ntag. Ces nkawd ntsia tus ntxhais no mas ub, zoo zoo nkauj tas zog, dawb dawb mos mos loj loj siab kawg nkaus li. Nkawd nyob ntawm no xauj ces ub, tus ntxhais ntawd txawm rauv taws tsuag tsuag ntag, cig lam lug lawm lauj. Nws txawm muab kiag lub lauj kaub rau dej kiag, muab cov txhuv coj los tso kiag rau hauv zawv tsuag tsuag, ces muab teeb kiag rau saum lub cub tawg lawm lauj. Lub cub tawg ntawd mas cig lam lug li ntag, ib ntsis ces nkawd ntsia ces ub, nws tshuab tshuab taws thiab do do cov mov rau saud. Ces thaum no los nkawd thiaj li txawm sib ntxhi hais tias, ub, yawg thaub, muaj ib tug ntxhais tiag, tus ntxhais ntawd tawm hauv lub qe los ntag. Ces tus yawm thaub no ntsia los yeej pom thiab ces ub, ob leeg txawm pom li ntawd los tawm hauv lub qe los mus ntag. Ces ob tug txawm sib sib tham sib sib ntxhi los, tus pog thaub thiaj li hais rau tus yawm thaub no hais tias, ub, ua li no ces wb maj mam nyas mus saib kiag soj seb yog leej twg tiag. Ces thaum no los tus pog laus thiab tus yawg laus ntawd maj mam nyas ua ko taw sib kav xwb ntag, yeej tsis tsuj ib tug kaub qhuas qhov twg nrov kiag li. Ces nkawd txawm maj mam nyas maj mam nyas mus txog ntua ntawm lub qhov rooj lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces tus nkauj nab ntawd tab tom tshuab tshuab lub qhov cub tawg thiab nws tsis hnov li thiab lauj. Ces nkawd txawm maj mam qhib lub qhov rooj mas twb tsis hnov suab sab nrov li. Tus nkauj nab ntawd los nws tseem tshuab tshuab qhov cub tas zog, nws tsis nco qab faj txog hais tias yuav muaj neeg nkag los. Ces thaum no lauj, nkawd txawm qhib kiag lub qhov rooj ntawd los mus lawm lauj. Tshwm plaws rau hauv no ces tus yawm thaub laus no txawm nthe tib suab hais tias, Thuj, koj yog leej twg ua cas koj ho los rau hauv wb tsev? Ces thaum no lauj, tus nkauj nab no txawm ceeb tib plaws lauj, yoob tas nyob rau ntawd tsis nco qab hais tias yuav khiav nkaum li lawm lauj. Ces tus niam pog laus ntawd thiaj li txawm khiav ceev ceev mus tsawv nkaus lub qe coj los puag kiag rau ntawm xub ntiag. Ces tus yawm thaub laus no thiaj li hais rau tus nkauj nab ntawd hais tias, Ub, koj yog leej twg tus ntxhais ua cas koj ho los rau hauv wb tsev no, ho los rauv wb lub qhov cub thiab ho los ua tshais tib si, ho los ua mov rau hauv koj? Ces thaum no lauj, tus nkauj nab no ntsia ntsia ces yoob tas rau ntawd, tsis nco qab yuav khiav nkaum thiab, cia li txhav rau ntawd lawm lauj, tsis paub yuav teb los twg rau nkawd li lauj. Ces thaum no tus niam pog laus ntawm no ntsia ntsia mas ub, zoo nkauj kawg li lauj. Ua cas tus ntxhais ntawm no mas dawb mos zoo nkauj tas zog loj siab kawg li. Hnav ib tsoos tsho mas phim phim nws tas zog li lauj. Ces thaum no lauj, lawv sib ntsib kiag tim ntsej tim muag li no lawm ces tus nkauj nab no tsis pom qab yuav khiav nkaum li lawm lauj. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm hais rau tus nkauj nab ntawd tias, Ub, me ntxhais, yog koj los tus uas los ua tshais rau wb noj Ces tus nkauj nab ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Yog kuv kawg os. Tus niam pog laus ntawd mas zoo zoo siab tas zog zoo li lub kua muag yuav poob li lawm ntag. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm hais rau tus nkauj nab ntawd tias, Ub, me ntxhais, ua cas koj hlub hlub wb ib niam txiv laus no kawg nkaus li, es koj tseem los nrhiav tshais rau wb noj, koj cov me zaub mov mas qab qab kawg nkaus li os. Ces tus niam tais txawm hais li no rau tus nkauj nab no mas, tus nkauj nab no ntsia ces ub, tus niam tais mas lub kua muag teev yees xwb. Vim hais tias tus niam pog laus ntawm no mas ntshaw ntshaw ib tug me nyuam kawg nkaus li, ntshaw ntshaw me nyuam tas zog. Ces thaum no los tus nkauj nab ntsia mas ub, tus niam pog laus ntawm no ces zoo li kua muag teev yees teev yees yuav quaj li lawm ntag. Ces tus yawg laus ntsia ntsia los ub, ua li cas tus niam pog laus es yuav quaj yuav quaj li lawm thiab lauj. Ces tus niam pog laus thiaj li txawm thov tus nkauj nab no hais tias, Ub, me ntxhais, koj puas kam los yog wb tus me ntxhais os? Wb tsis muaj me nyuam li, wb ntshaw ntshaw me nyuam tas zog. Ces tus niam pog laus no txawm thov thov li no rau tus nkauj nab ntawm no los, tus nkauj nab ntawm no mas yuav rov qab nkag mus nyob rau lub qe nkaus nkaus xwb. Ces thaum no los tus niam tais thiaj li txawm xav tau ib qho hais tias, Ub, ua li no los ntshe kuv yuav muab lub qe ntawm no tso kiag, es tus me ntxhais ntawm no thiaj li nkag tsis tau mus nyob rau hauv no lawm. Yog hais tias tus me ntxhais nkag mus nyob rau hauv no lawm ntshe nws yuav tsis tawm los lawm lauj. Ces tus niam tais laus ntawd thiaj li txawm tsa hlo lub qe ntawd yuav muab tsoo no. Ces tus nkauj nab ntawd thiaj li txawm thov thov thiab quaj quaj hais tias, Ub, thov koj txhob muab kuv lub qe tsoo, thov koj txhob muab kuv qhov chaw nyob tsoo os. Yog koj muab tsoo lawm kuv yuav mus nyob lawm qhov twg? No ces tus niam pog laus ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Tus me ntxhais, koj los nrog wb nyob es koj tsis txhob mus nyob rau hauv no lawm, thiab koj los tsis txhob mus nyob rau qhov twg es koj los nrog wb nyob ua wb tus me ntxhais os, vim tias wb tsis muaj me tub me nyuam li, wb ntshaw ntshaw kawg nkaus. Ces thaum no los tus nkauj nab ntawd ntsia ntsia nkawd hais li ntawd lawm thiab lauj. Ces tus niam pog laus no thiaj li txawm muab lub qe ntawd tsoo kiag pov tseg lawm lauj. Ces thib no tus nkauj nab ntawd yuav mus nyob rau lub qe tsis tau lawm lauj, vim tias lub qe tawg tag lawm. Ces tus nkauj nab ntawm no thiaj li ua ib siab nrog tus niam pog laus thiab tus yawg laus ntawm no nyob lauj, muab nkawd hu ua niam thiab txiv no lawm lauj. Ces thaum no tus niam pog laus no mas zoo zoo siab tas zog vim hais tias tau ib tug ntxhais mas zoo zoo nkauj loj siab thiab dawb mos kawg nkaus li. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, nkawd txawm cia li muab tus nkauj nab ntawd coj los ua nkawd tus ntxhais lawm lauj. Ces hnub ntawd lawv thiaj li txawm rau siab ntso ua teb ntawd lauj, luaj luaj tej me ntug teb, txiav tej me nyuam ntsuag ntoo nyob rau hauv teb yuav tag lawm thiab. Ces twb tau muaj ib ob hnub tom qab no lauj, lawv thiaj li ua lawv cov teb ntawd tag lawm lauj. Ces thaum no tus niam pog laus ntawd thiaj li txawm hais rau tus ntxhais hais tias, Ub, me ntxhais, peb ua teb tag lawm ces peb yuav mus tsev lawm lauj, peb yuav mus rau puag tom zos na. Ces tus nkauj nab ntawm no mas nws yeej tsis tau paub dua li hais tias zos es yog zoo li cas, nws tsuas paub hais tias lub tsev teb ntawm no yog tsev xwb. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm hais tias, Ub, me ntxhais, puag tom zos puag tom tsev tod mas tseem loj tshaj ntawm no, puag tod mas muaj tib neeg coob coob tas zog. Ces tus nkauj nab no txawm mloog mloog mas ub, ntxim li ntshe tos yuav xis nyob dua tom no lauj. Ces nyob rau ib hnub ntawd lauj, lawv thiaj li txawm npaj tej me khoom yuav rov qab los mus tsev lawm no, ntsaig lauj kaub tais diav, tej txhij txhua nrog rov qab los mus tsev, vim hais tias nyob rau tom tsev no los muaj ob peb tug me qaib me npua thiab, ho muab rau cov neeg uas nyob ze ntawd pab coj mus pub xwb no. Yuav rov qab los mus saib tej qaib tej npua no ib tsam lawv pub pub tau ntau ntau hnub no lawm ces lawv ho dhuav dhuav lawm thiab lawv ho tos tos yus rov qab los mus saib no. Ces nyob rau hnub ntawd los lawv thiaj li txawm npaj tej me lauj kaub tais diav, tej me khoom siv txhij txhua ces rov qab los mus rau tom zos no lawm lauj. Ces thaum uas lawv los mus mas tus nkauj nab ntawm no ntsia tej roob tej hav mas cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li no lauj. Ntsia puag nram tej me kwm hav mas pos huab niab xwb, kho siab zim li ntag. Ces tus maum nab raj kub sai ntawm no mas nws yeej tseem soj qab taug lw nws tus me ntxhais ntawm no mus rau txhua txhia qhov chaw li na. Vim hais tias tus maum nab raj kub sai ntawm no mas nws yeej txhawj txhawj nws ib tug ntxhais kawg nkaus. Tus ntxhais ntawm no no ces yog tus tus maum nab raj kub sai ntawm no tus ntxhais ntxawm ntag. Twb yog vim muaj tus pog laus thiab tus yawg laus ntawm no daim teb es tus maum nab raj kub sai ntawm no thiaj li yug tau nws cov me nyuam tag nrho rau hauv no. Ces nws thiaj li txawm muab nws tus ntxhais ntxawm ntawm no tso tseg rau ib niam txiv laus ntawm no, txawm rau qhov uas pauj nkawd lub txiaj ntsig uas nkawd tseem muab nkawd daim teb ntawm no rau tus maum nab raj kub sai ntawm no los nteg qe thiab los puag qe ua rau nws cov me nyuam raug tag nrho lawm. Ces thaum no lauj, tus pog laus thiab tus yawg laus ntawm no thiaj li txawm coj tus nkauj nab ntawm no los mus rau puag tom lawv lub zos lawm lauj. Hnub ntawd lawv txawm los los txog rau tom ntug zos lawm tiag. Tus nkauj nab no ntsia mas ub, ua li cas Hmoob tej zej zog yuav mus txawv tag npaum li no tsis tau pom dua li. Vim hais tias ib txwm nyob rau hauv lub qe hauv xwb ces tsis tau tawm mus rau qhov twg li. Ces tus nkauj nab no ntsia mas ub, pom tej me qaib me npua mas khiav dub vog ntawm tej ntug zos. Npua mas quaj ntsuag qees tej niag pab tej niag pawg sib caum li lauj. Qaib mas coob tag npaum thiab lauj, khiav ntsuag qees li, tus liab tus dub tus dawb los muaj tag. Hnov neeg qw ntsuag qees, me nyuam yaus mas dhia ntsuag qees ua si li lauj. Ces thaum lawv los nkag kiag rau hauv zos lauj, ub, cov me nyuam yaus mas niam ntsia ntsuag qees hais tias yog leej twg ua cas txawv ua luaj li ho nrog tus niam pog laus no los. Ib co txawm hais mas ub, tus niam pog laus no es twb tsis muaj me nyuam los sav, ua cas ho coj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj los txog ntawd lauj. Ib co niam pog laus nyob puag nram ntsia ntsia yeej tsis ntsais muag kiag li, muaj coob coob leej tas zog mas lawv niam ntsia ntsuag qees hais tias coj leej twg tus ntxhais los es cas yuav zoo nkauj tag npaum li no lauj. Muaj ib co tub hluas nyob rau hauv zej hauv zos hauv mas ub, lawv mas ntsia ntsuag qees li lauj, hais tias ub, ua cas tus hluas nkauj ntawd mas yuav zoo nkauj ua luaj li, dawb mos thiab loj siab kawg li lauj. Ib niam txiv laus no es twb tsis muaj me nyuam li los sav, ua cas mus teb los es ho coj ib tug ntxhais zoo nkauj tag npaum los li lauj. Ces thaum no lawv thiaj li los nkag rau hauv zos los mus rau nram lawv lub tsev lawm. Ces ib niam txiv laus no lub tsev mas ho nyob rau nram qab zog, lawv txoj kev mus teb no ces ho los mus phua lub plawv zos ntawd ces tav roob ntawd puag tid lawm. Ces thaum no lauj, lawv txawm los mus txog rau nram ib niam txiv laus no lub tsev. Ces ib niam txiv laus no thiaj li txawm hais rau tus ntxhais tus nkauj nab ntawm no hais tias, ub, me ntxhais, peb lub tsev yog lub ntawd os, peb los txog tsev lawm es los hauv tsev no nawb. Ces ib niam txiv laus no thiaj li txawm coj kiag tus nkauj nab tus ntxhais ntawm no mus rau hauv tsev lawm lauj. Ces thaum mus txog hauv tsev, ces ib niam txiv laus no yeej tsis tos li ntag, nkawd mas txawm npaj zoj zeeg ua siab maj siab rawm ntag. Tus niam pog laus no thiaj li txawm hais kiag rau tus yawm laus hais tias, ub, yawg thaub, koj mus ntes ib tug qaib puag nram vaj nrad los es wb yuav los hu plig rau wb tus ntxhais ntawm no na. Ces tus yawg thaub no thiaj li txawm maj nrawm nroos nkag khawv koob no rau nram vaj los ib pliag zog ntes tau tib tug laus qaib puag nrad los ntag. Ces txawm los txog ntua ntawm tsev no ces ub, tsawb nkaus lub tais ntim kiag txhu hauv, ces tus yawm laus no ub tsis nco qab khaws qe thiab, txawm maj nrawm nroos mus khaws kiag ob lub qe nram vaj los coj los txawb kiag rau ntawd los txhos xyab kiag rau ces txawm hu kiag nkawd tus ntxhais plig ntawd lauj. Thaum no los hu plig tag nrho lawm lauj, nkawd mas kaj siab lug thiab zoo siab hlo hais tias ub, tau ib tug me ntxhais lawm tiag. Tus me ntxhais mas zoo zoo nkauj tas zog li lauj. Ces tus hluas nkauj nab ntawm no ntsia ntsia mas ub, ua cas nkawd yuav ua txawv tag npaum no niam thiab txiv nkawd na. Tus nkauj nab ntawm no thiaj li txawm nug hais tias, ub, niam thiab txiv, nej ua dab tsi cas nej ua txawv tag npaum? Ces tus niam pog laus no thiaj li txawm teb hais tias, ub, me ntxhais, wb hu koj plig xwb os. Peb Hmoob ces yog tau ib tug me nyuam tshiab lawm ces peb yuav tsum tau hu plig kom nws los nyob rau hauv vaj hauv tsev kom los nrog niam nrog txiv no ho. Tus nkauj nab no txawm teb hais tias, ub, li ntawd los niam. Thaum no mas tus niam pog laus ntawm no thiab tus yawm laus ntawm no mas zoo zoo siab tas zog li lauj, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li ntag. Ces nkawd txawm muab hu plig tsuag tsuag tag li ntawd lawm lauj, tus niam pog laus thiaj li maj nrawm nroos mus rauv kiag lub cub tawg cig lam lug ntag, kos kiag lub lauj kaub rau saum, rhaub kiag ib lauj kaub dej pus pus rau hauv ntag. Tshuab tshuab taws ib ntsis ces ub, lauj kaub dej ntawd mas npau xi lawm tiag lauj. Ces tus niam pog laus ntawd thiaj li txawm muab kiag lub lauj kaub dej uas npau xi ntawd nchuav kiag rau ntawm tus qaib ces muab tus qaib ntawd dob tsuag tsuag du lug lawm ntag. Thiaj li txawm nchuav kiag ib nta dej rau hauv lub lauj kaub los, muab kiag lub lauj kaub ntawd coj mus txawb kiag rau saum lub cub tawg uas cig lam lug ntawd ntag lauj. Ces thaum no tus niam pog laus thiaj li txawm muab tus qaib uas dob tau zoo zoo ntawd lawm coj los vom kiag rau saud ntag lauj, muab lub qe coj los haus kiag thiab. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm tshuab tsuag tsuag taws zaum raws ntawm lub qhov cub ntawd tshuab taws rau ntag. Ces muaj li ib ntsis zoj ntawd lub qhov cub mas yeej cig hlob kawg nkaus li los ua rau dej npau npau lawm ntag. Ces tus qaib yuav sia lawm lauj. Ces tus niam pog laus ntawm no thiaj li txawm npo kiag tus qaib hauv lub qhov cub los mus hauv lub lauj kaub los mus ntag, coj los tso kiag rau hauv ib lub tais ntag, npo kiag ob lub qe los. Ces tus yawm laus txawm rov qab hu plig tos ob tsuag tsuag ntag lauj. Ces thaum no hu plig tiav kiag lawm lauj. Ces tus nkaum nab ces zaum rawv tim txaj ntsia ntsia, ub, ua cas nkawd ua txawv tag npaum li no niam thiab txiv nkawd na. Ces tus niam pog laus ntawd txawm tsawb nkaus ib lub qe nqa kiag los rau tus nkauj nab ntawd tua kiag rau ntawm tes ntag. Ces tus niam pog laus no thiaj li txawm hais tias, Ub, me ntxhais ne, los ne, los nrog wb nyob, los ne, los nrog niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev no ne. Hnub no niam thiab txiv tos tau koj lawm mas los ne, los rau hauv vaj hauv tsev no ne. Ces niam pog laus txawm muab tus qaib ntawd coj los hla ntse tsuag tsuag, tua tsuag tsuag ces muab kiag pob mov uas ua tom teb ntim tom teb los txawb kiag rau ntawd ces muab tus qaib dua tsuag tsuag, hu kiag tus me ntxhais ntawd los zaum ntawd los ces txawm cev kiag tus ncej puab qaib mas loj kawg nkaus rau nkawd tus ntxhais ntawd tus nkauj nab ntawd ntag. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li txawm noj mov lawm lauj. Tus niam pog laus ntsia ntsia mas, Ub, ua cas wb tus ntxhais yuav ntxim hlub tag npaum li lauj? Zaum no wb muaj me nyuam nrog teb nrog chaw lawm tiag lauj. Ces nyob rau ntu ntawm no kuv yuav muab piav coj los xaus li no xwb. Es ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem caum kuv thiab tseem muab lub sij hawm uas muaj nqis ntawm no los mloog kuv nawb. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws sib soj siab npaj mus mloog rau ntu tom ntej seb ho yuav zoo li cas. Thov ua tsaug rau nej sawv daws, noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, zoo nej txhua leej txhua tus.